Adıñız ne? Menim adım Halid Bektaş. Siz ne yerde yaşaysıñız? Strepetovo köyünde, Nijnegorskiy rayon, Seytler rayonı başta edi. Bizim İsmail Gasprinskiy adına qırımtatar kütüphanemizge ne sebep ile keldiñiz? Mende evde çoqtan belli eki kitap bar. Arapça, arap ariflerinen yazılmış Türk tarihi, Türkiye tarihi, bir de qırımtatar tarihi de bar bu kitapta. Evde kerek olmayan içün ketirdim kitaphaneye, başqa oquyıcılar da oqusın, ögrensinler, belkim tarihçiler meraqlanırlar, olar da oqusınlar. Ve qaç yıl devamında bu kitaplar sizde? Bu kitaplar 1960-ncı yıldan soñ, altmışıncı yılda keldi bizim eve. Babama, babamnıñ adı Bektaş Ramazan edi, Amet oca degen bir adam, bizim qırımtatar adamı, bu kitapları bize bağışladı. Bizim oquyıcılarımız, oquyıcılarımızğa ne aytmağa ister ediñiz? Men oquyıcılara demek isteyim ki, kimde bu biri bir eski kitaplar bar ya da elyazmalar bar, ketişsinler, bağışlasınlar kitaphaneye. Başqa oquyıcılar da ögrensin, bilsinler. Bizim nesil, bizim. Oqumış olsunlar, e? Oquyıcılar ögrensin. Pek yahşı, sağ oluñız.